Perahu-perahu yang akan mengambil bahagian untuk acara ini adalah Sinaran Ratu Siska 6, Tuan punya perahu KK Haji Muhammad Nusi bin Jamali, Daerah Jati Nusi bin Jamali, plat nombor 15, lorong 5. Lembaga Kemajuan Bintulu 1, Tuan punya perahu Hardi bin Safi, plat 16, lorong 6. DBKU Pantai Damai GP bin Laden 1, nombor plat 17, lorong 9. Putri Dang Balai Yayasan Sarawak 5, Tuan punya perahu Syukur bin Bakar, plat nombor 18, lorong 8. Kalisa, Tuan punya perahu Anwar bin Adnan, nombor plat 19, lorong 3. Landas Hujan Panas 8, Tuan punya perahu Landas Petros, nombor plat 20, lorong 2. Perahu Landas Saga Sebuyau 8, Tuan punya perahu Landas Petros, nombor plat 21, lorong 4. Tim Azizul FT Burak, Tuan punya perahu Haji Nusi bin Ismail, nombor plat 22, lorong 1. Dan perahu yang ke-9 adalah Enras Cahaya Zain Pusaka, Tuan pengurus perahunya adalah Nasrin Adam bin Zain Azman, nombor plat 23, lorong 7. Itu merupakan 9 perahu dah pun masuk ke dalam lorong masing-masing, hanya menunggu syarat dilepaskan. Jadi pelepasan baru saja dibunyikan, menandakan bermulanya perjuangan 9 buah pasukan yang akan menyelusuri jarak sejauh 6,8 km ini untuk menuju ke garisan penyelamat bagi kategori 20 pengkayuh lelaki saingan di kategori terbuka ini. Jadi di dalam zon larangan memotong 100 meter ini masih belum menampakkan lagi kedudukan perahu-perahu yang bertanding. Namun pada hanya 50 meter saja lagi menghampiri ada 200 meter zon larangan memotong alur ini. Mungkin akan ada kedudukan demi kedudukan perahu-perahu itu nanti. Jadi terima kasih sekali lagi kepada pengunjung-pengunjung yang masih lagi bersama dengan kita untuk menggelorakan regata Sarawak 2024 ini, yang mana acara 20 pengkayuh lelaki saringan B kategori terbuka ini sedang hangat berlangsung dan menampakkan perahu yang menggunakan plat nomor 19 Kalisa sekarang ini berada di hadapan, sedang diekori oleh perahu yang menggunakan plat nomor 18 Putri Dang Balai Yayasan Sarawak. Jadi seperti yang kita sedia maklum, pada jarak 300 meter ataupun 400 meter ini memangnya Yayasan Sarawak agak ke belakang sedikit, namun apabila mencecah secara 500 hingga ke 600 meter, mereka akan mulai mengorak langkah, terus melakukan pecutan dan meninggalkan pesaing-pesaing mereka yang sedang bertarung di belakang mereka pada ketika ini. Jadi tidak syak lagi Putri Dang Balai Yayasan Sarawak yang menggunakan di hadapan memintas Kalisa sebentar tadi yang menggunakan plat nomor 19 berada pada kedudukan yang kedua. Di kedudukan yang ketiga pula perahu Tim Azizul Fit Burak. Di kedudukan yang keempat dan kelima dan juga keenam mungkin belum dapat dipastikan, tapi mengalami tumpuan perahu yang menggunakan plat nomor 20 Landas Hujan Panas 8 berada pada kedudukan yang keempat, sedang diberi tentangan yang begitu sengit daripada perahu Lembaga Kemajuan Bintulu 1 ini. Jadi betul-betul di hadapan pengkalan Kampung Surabaya ini ternyata pengkayuhan yang diperagakan oleh kesemua pengkayuh-pengkayuh di dalam 9 buah perahu ini menampakkan sedikit perlahan, menandakan mereka telah mulai dilanda keletihan akibat berkayuh sepanjang acara yang mereka sertai hari ini. Jadi pada ketika ini pertemuan 1 dan 2 di antara Kalisa dan juga Putri Dang Balai Yayasan Sarawak sedang rancak berlangsung, namun dapat saya melihat anjakan perahu Putri Dang Balai Yayasan Sarawak yang menggunakan plat nomor 18 semakin meluncur ke hadapan. Manakala di kedudukan yang ketiga pula Tim Azizul Fit Burak yang menggunakan plat nomor 22. Di kedudukan yang keempat pula adalah perahu yang menggunakan plat nomor 20 Landas Hujan Panas 8. Di kedudukan yang kelima pula perahu yang menggunakan plat nomor 16 Lembaga Kemajuan Bintulu 1, perahu yang menggunakan plat nomor 15
perahu Sinaran Ratu Siska di kedudukan yang ke-6 ketika ini, dan di kedudukan yang ke-7 pula adalah perahu yang menggunakan plat nomor 21 Landas Saga Sebuyau 8. Jadi acara bidal 20 pengayuh lelaki saringan di kategori terbuka ini begitu menarik perhatian pada kedudukan 4, 5 dan ke-6 ini. Tetapi kedudukan 1 dan ke-3 ini memang nampak perbezaan jarak di antara sebuah perahu ini, yang mana sekali lagi Putri Tangbala Yayasan Sarawak mendominasikan kedudukan podium yang paling atas, yaitu kedudukan pertama, diikuti oleh ataupun disusuli perahu yang menggunakan plat nomor 19 Kelisa di kedudukan yang kedua, dan di kedudukan yang ketiga tim ataupun tim Azizul Fit Purak. Jadi pada jarak 50 meter di belakang perahu tim Azizul Fit Purak ini, yaitu perahu yang menggunakan plat nomor 16 Lembaga Kemajuan Bintulu di kedudukan yang keempat. Jadi alhamdulillah dengan sokongan padu daripada penyokong-penyokong, peminat-peminat dan juga pengunjung yang nantiasa memenuhi di sekitar ruang Wakopan, Kuching dan juga persekitaran kampung di pesisirnya, ternyata memberi ataupun menyuntik lagi semangat motivasi kepada pengayuh-pengayuh ini untuk meneruskan pengayuhan walaupun di dalam mood keletihan yang begitu ketara. Melihat corak pengayuhan yang mereka lakukan agak bersederhana ketika ini. Jadi masih lagi Putri Tangbala Yayasan Sarawak berada di kedudukan yang pertama, sedang diberi tentangan oleh Kelisa yang menggunakan plat nomor 19, dan di kedudukan yang ketiga pula adalah perahu tim Azizul Fit Purak. Manakala Lembaga Kemajuan Bintulu ataupun BDA ini berada di kedudukan yang keempat. Di kedudukan yang kelima, pertembungan pasangan kembal Landas Hujan Panas dan juga Landas Saga Sebuyau ini. Begitu juga dengan Sinaran Ratu Siska berada pada kedudukan 4, 5 dan 6 ini. Jadi begitu menarik sekali pengayuhan bertenaga dipamerkan oleh pengayuh-pengayuh ini. Seperti yang saya katakan bahawa betul-betul di hadapan pangkalan Kampung Boyan ini, di sinilah merupakan turning point ataupun titik permulaan untuk mereka melakukan kipasan padu pengayuhan deras untuk menuju ke garisan penamat yang hanya tinggal lebih kurang 600 meter sahaja lagi. Jadi tidak dapat disangkal, sudah terang lagi bersuluh. Kejayaan demi kejayaan telah pun dikapaikan oleh perahu Putri Tangbala Yayasan Sarawak ini. Seakan-akan mengulangi kegemilangan pasukan ini pada tahun 2023 yang lepas. Seringkali untuk setiap kategori ataupun acara yang mereka sertai. Kini mereka berada sekali lagi di kedudukan yang pertama yang menggunakan plat nomor 18. Di kedudukan yang kedua yaitu perahu yang menggunakan plat nomor 19 Kelisa. Di kedudukan yang ketiga pula adalah tim Azizul Fit Purak. Di kedudukan yang keempat Lembaga Kemajuan Bintulu. Di kedudukan yang keempat pula adalah perahu yang menggunakan plat nomor 16 atau Lembaga Kemajuan Bintulu yang berada di kedudukan yang keempat. Di kedudukan kelima dan keenam pula adalah pasangan kembal Landas yang sedang diberi tentangan hebat oleh perahu Sinaran Ratu Siska 6. Jadi hanya tinggal lebih kurang 150 meter saja lagi menuju ke garisan penamat. Ternyata corak kayuhan yang dipamerkan oleh pengkayuh Putri Tangbala Yayasan Sarawak ini begitu menarik sekali, dengan anjakan perahu mereka yang begitu laju menyelusuri waterpan ketika ini di kedudukan yang pertama, dan juga perahu yang menggunakan plat nomor 19 Kelisa di kedudukan yang kedua. Di kedudukan yang ketiga tim Azizul Fit Purak, dan di kedudukan yang keempat pula adalah perahu Lembaga Kemajuan Bintulu. Di kedudukan yang kelima berkemungkinan perahu Landas yang menggunakan plat nomor 20 ataupun 22. Tidak dapat saya lihat nomor plat mereka. Jadi sekali lagi Putri Tangbala Yayasan Sarawak mengulangi kejayaan gemilang pasukan mereka, berada di kedudukan yang pertama, diikuti oleh Kelisa di kedudukan yang kedua, tim Aziz Fit Purak di kedudukan yang ketiga, BDA ataupun Lembaga Kemajuan Bintulu di kedudukan yang keempat, dan akhir sekali Landas Hujan Panas 8 di kedudukan yang keempat.
Jadi